Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei hu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Lam agui ri ri. Lam agui ri ri. Mei hu na nang aluang khou tau. Chung Chung Television zaucna bammei guay ta thuanc riu e. Asei Chagabu zeng 13 ganei timik tuang local daily cham che The People's Chronicle, The Tamenglong Times khatni Gaanphiu Mail tuang kabi swmei cham mei guayna khang pa ndauhlou ni. Cham tam patna bammei gay khang thuanc liu phauhmei. Reyliangmei tuang kabi swmei cham, Zeliangrong jati tuang gaanv ngai hei dawlanei Sunday khou rui thauna tingmik 5 ngai nimei hei asei kum khang swna Sagolband Ramji Kabui Nam Imphal West khou kahouh kan the. Mi ngai hei Zeliangrong Nagamei nunc tuang ngai dai akhat the twna asei tuang kabi swmei cham khou swna bam e. ꯃꯊꯪ ꯆꯍꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯉꯥꯏ ethnic ꯄꯥꯔꯛꯇ ꯇꯧꯕ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯆꯥꯎꯅ꯫ State levelꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ budget provision ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯒꯁꯨ ꯕꯁ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯕꯁꯀꯤ ꯆꯠꯄꯒꯤꯗꯨ, ꯚꯔꯥꯒꯤꯗꯨ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦ ꯃꯃꯜ꯫ ꯐꯟꯗ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂ ꯂꯣꯏꯔꯦꯕꯗꯣ꯫ Aniu guay sakan ga ngai tuang, neihla zing gaymei, chun zengmei tuang wish tiiloupui tuang the, meic guayna ngai chuina ngai khou, aniu guay lungsamna lungmei, aniu guay jati ta machuangna lungmei tuang ngai swna, aniu guay tuang culture identity hei meic guayna khou showcase swmei tuang swna lung khou twmei salouna meic khou luaimei swn the, thuanc ku the. Ma state level tuang committee khatni best wishes ganv ngai tiilou ni nam kathui khou ganv ngai tuang suaihiam tei neihlamei tei meic guay khamlamei sw kan di tho. Kumna chun zaengmei ni meic guayna khou neihlamei phungc guang a, aniu Manipur khatni chun zaengmei khatni hei tuang tingkum kathan 2025 hei most peaceful tingkum sw kandiu khang abiang khatni best wishes lou ni kan the, thuanc ku the. Achau Manipur khou katuakmei khatni latlu naina bammei ti hei solve sw khang hei Nagamei rui dairanmei role hei laalou o twna Chief Minister N Biren Singh ruina zaenghuayna lat sa kan the. Kangpokpi District bang khou bammei Liangmei Naga nam Konsakhul khatni mi khou tei tenant swna bammei Kuki Zo nunc tuang nam Lenon Vaiphei kanei kakhou lat gei mbuna bammei zaeng ruina Manipur government ruina curfew kau kan the. Kuki Zo militants khang kum 2024 July bu khou tei Manipur BJP government ruina rupees 6.27 crore ti hei ti e twna Congress ruina khuay ti kan the. Mi syan bam tei cheque swna ti kan e twna sa e. Kasom Khullen khou hei MLA ruina nuhloumei khou thing phungmei ta Assam Rifle ruina thing rap bam e twna lat gei thauna Saturday nungc tei Assam Rifle tuang makeshift camp ta sw kasihlou kan the twna cham khou hylou e. Ukhrul tuang Superintendent of Police Karthik ruina Kuki militants ta machuang e khatni taanv sw kariu e twna NSCN-IM ruina khuay tina sa kan the. Indian Administrative Service Officer 1993 tuang batch Prashant Kumar Singh ta Cabinet tuang Appointment Committee ruina State tuang Chief Secretary khang kapahlou dat kan the. Kumna Chief Secretary phungc bammei Vineet Joshi ta Centre thang Higher Education Secretary khang lou dat kan the. Kabang takeimei swna meic guayna khang sports tuang cham ni pa ndauhlou ni. Asei Lauthuan Supercopa de España final match Real Madrid khatni Barcelona kanei talih khou Barcelona ruina 5-2 khou ngamlou kan the. Luan tachat tangmei National Elite Men National Boxing Championship Bareilly, Uttar Pradesh khou takeina bammei khou hei Manipurmei Naothoi Kongkham ruina final ku kan the. Luan 34 tangmei Senior National Sepak Takraw Championship for Men and Women khou hei Manipur team tuang performance hei gay si e twna cham khou hylou e. Luan 18 tangmei National Wushu Games Uttarakhand khou January 28 to February 14 nganvna takei nimei khang coach padeih, manager kanei kapah kan the. Zaeng 15 tatkei nimei Non-Resident Grassroots Foundation Cricket Coaching Camp, MNCA khatni RNE Foundation ruina laengpatna dawlanei ta ruina takei kahou kan the. Khammei swna meic guayna khang tingnei lam ni pa ndauhlou ni. Asei Chagabu zaeng 13 ganei timik tuang chengmei tuang cheng hei 24 degree Celsius to 10 degree Celsius naina bam e. Neihmik ruina 6:04 AM to 4:47 PM naina bam e. Gaanv khou neih gay bam gay puni, zingbangc tingpuk nthan de twna hylou e. Athuan Chagabu zaeng 14 neihnei timik tuang chengmei tuang cheng hei 24 degree Celsius to 10 degree Celsius naina bam e. Neihmik ruina 6:04 AM to 4:48 PM naina bam e. Zaucna bammei hei Chung and Chungs Television tuang kabi swmei cham e, kumna meic guayna ta asei ganv ngai tuang neihlamei tuang greetings hei tiipi tuang the, meic guayna ta thuanc ku the.